Shalom Permata. Berngi enda kita mulihi kebaktin secara online ya. Tetap semangat. Mari sipersikapken kerna buku bimbingen PA Permata, bage pe ras Pustaka Si Badia, rikutken kitab ende-enden, adina lit kerna Kidung Pujian. Jadi, alu bage, masing-masing kita i rumahta, erkebaktin PA kita berngi enda guna muji ras mpebadiaken gelar Tuhan. Dibata si masu-masu tetap semangat. Shalom teman-teman Permata, selamat berngi si mehuli man banta kerina. Meriah ukurta, enggo ka kita seh waktuna ber-PA i bas hari Jumat. Aminna pe bas berngi si sendah kita mengikuti kebaktian PA online, la mengurangi makna, la mengurangi keriahen ukur man banta. Jadi alu bage, mari ras-ras kita kerina mengikuti kebaktian enda alu meriah ukur, janah tetap sipuji dengan sipermuliaken Tuhan, aminna pe kita kebaktian i bas rumahta sekalak-sekalak. Jadi meriah ukurta, sipuji Tuhan, sibuka Kidung Pujianta nomor 4, Segala Puji Syukur. Sebelum silanjutken memuji nama Tuhan, kita buka lebe kebaktianta alu pertoton ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas kursi Kinirajan Surga, melala kataken kami bujur kempak Kam Tuhan Yesus, i ja bekas pengarak-ngarak Tuhan kegeluhen kami, mulai kin i bas erpagi-pagi wari ndai Bapa, seh i bas paksa berngi si sendah enda, kami kerina anak Permata dem i bas kejuah-juahen. Bapa, i bas berngi si sendah enda, ate kami mengadaken kebaktian kami, Tuhan si masu-masu kami kerina Tuhan Yesus, Tuhan si memberkati kerina anak Permata i ja pe kami ringan, rehna kebaktian enda Bapa banci ikuti kami seh penungina kari. Enda bage Bapa kebaktian kami enda arah awal seh penungina kari, kerina iserahken kami ku bas tangan pengasihan Tuhan saja. Reh kami ertoto erkelangken Anak Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Ya, mis semangat denga kita kerina teman-teman Permata. Jadi, sipuji ka Tuhan, lebe kita sibuka Kidung Pujianta nomor 56. Kidung Pujianta nomor 56, Betapa Baiknya Engkau Tuhan. Tole ka sipuji Tuhan, sibuka kidung pujianta nomor 102, Hidupmu Berharga Bagi Allah. Teman-teman Permata, sebelum kita masuk ke renungan PA, i bas berngi si sendah, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kerina sisiapken hati, sisiapken pikirenta, sifokusken pikirenta hanya untuk mendengarkan firman Tuhan saja. Jadi, sope langa sibagiken renungan PA-ta, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 468. Kitab Ende-enden nomor 468, Tuhan demi aku salu katandu, enda kari siendeken, ayat si pemena ras ayat si peduaken. Ya, Permata si nikelengi kami i bas gelar Tuhan, si jadi renungen i bas PA-nta berngi enda, mari sibuka i bas Kitab Jakup bindu 3, ayat 13 seh ayat 18. Jakup bindu 3 ayat 13 seh ayat 18, bagenda si isuratken i bas Pustaka Si Badianta. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteru ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam perciang, perngilas, dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah akapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemenana e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo ras tangkas ukur, tangkas kata. Tuhu payo, maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Ia, seh i jenda si oge Kata Dibata alu tema erbuah i bas Kristus. Adina i bas oratenta berngi enda enggo tangkas kal teridah, ya, uga ituriken man banta kerna biak-biak apai si mehuli, biak-biak si la mehuli. E maka i tengah-tengah jaman si reh majuna enda, dalam tanda kutip banci menyeret kegeluhenta, ndauh berubah memang. Ya, i bas kegeluhen-kegeluhenta sebelum-sebelumna atau jaman-jaman sebelumna. Kita lebe pribadi lepas pribadi i bas jaman si semakin maju enda. Perubahan kai nge si lit i bas kita? Perubahan ke arah positifna kah? Ntah perubahan ku arah si negatifna? Kekelengen ni Tuhan enda ibenaken arah cara berpikir. Ya, ibenaken arah cara berpikir, e maka mempengaruhi ku bas perasaan, selanjutna ku bas tindakan ntah pe perbahanen. Ilmu pengetahuan semakin berkembang, teknologi semakin maju, semakin canggih. Semakin banyak orang-orang yang mementingkan dirinya sendiri, menonjolkan dirinya sendiri, dan bisa berujung pada pertengkaran dan perpecahan. Yang menjadi pertanyaan bagi kita, apakah memang melulu di zaman yang semakin canggih sehingga terjadi hal demikian? Ternyata tidak juga. Dulu pun sudah ada situasi yang demikian. Jakup i bas suratna, jadi enda salah sada surat umum, ya. Surat umum, sebab enda itujuken nandangi kerina kalak Kristen si i tengah-tengah perbeben, i tengah-tengah penganiayaan, i bas ia ngakuken dirina jadi kalak Kristen. I bas abad si pemena, alu tujun, surat enda banci min mpepaguhi kinitekenna nandangi Tuhan Jesus. Kai kin si jadi asum si? Lit pemimpin-pemimpin si rukur ia, merasa ia bahwa ia berhikmat, bahwa ia pentar, berpengertian, tapi pengajarenna, perkatanna menghasilkan perpecahan dalam jemaat, tah pe i bas gereja. Enda me si menjadi alasan Jakup, ya, mereken sada penungkunen, ituriken i bas ayat 13, "Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Apai dage kam permata si pengatakenca, 'Aku pentar. Aku dem alu pengertin'? Nah, apai dage kam pang ngakukenca adi lit penungkunen, o permata, tahun merdeka? Lang. Tapi penungkunen enda itanggapi bage pe ibuktiken alu perbahanen, lit istilahna. Let him show it by his good life. Ya. Baiklah ia dengan cara hidup yang baik, menyatakan perbuatannya. Cidahken aja arah perbahanenndu. Arus icidahkenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. La padah teraku-aku Permata. Misalna, ya. La penting, terlebih i bas kiningudanndu. Ya, la padah teraku-aku atau harus menyatakan diri sebagai orang yang berhikmat, sebagai orang yang berpengertian. Cukup tunjukkan dari perbuatanndu. Tunjukkan buah kinitekenndu, maka kepeken, la pe katakenndu, la pe akukenndu, kamlah orang yang berhikmat dan orang yang pentar. Uga kira-kira ma menantang ya, bahan PA-nta berngi enda ya. Menguji kita bahwa amin gia la siakuken dah kam, ternyata arah perbahanenta idah kalak kepeken kita pentar. Konkretna, uga kin kalak si pentar e, berhikmat e? E maka, Jakup pe iturikenna lit perbedan-perbedanna, ya. Kalak si berhikmat, si pentar e, idemi alu kelemah lembuten. Murni motivasina mehuli i bas kai si idalankenna. Nggit erdame, ramah, penurut, penuh belas kasih, la memihak, la munafik. Enda kepeken ciri-cirina ya, tangkas ndai jenda. Meteruk ukur, pentar. Enda i bas ayat 13. E maka lanjutken ka ku ayat 17. Bersih pusuh peratenna, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate, la rayo-ayo. Ya. Sibandingken ras kalak si la pentar. I bas pusuh perukurenna, cian ate, nguntungken diri sendiri, memegahkan diri, nggit erbual. Ya, e makana terjadi perpecahan sebab ia nggit kal ngelakoken si jahat ntah pe si la benar. Jadi kekelengen ni Tuhan, berlaku istilah, dari buahnya kita akan mengenal batangnya. Ya. Perbahanenndu enda nentuken uga kualitas hubungenndu ras Tuhan. Buah yang baik berasal dari carang yang bersatu dengan batang. Ya. Adina carang e ngaloken nutrisi si mehuli i bas batang, buahna pe mehuli. Tapi adi lit buah si la mehuli, periksa hubungen ras Tuhan, carang e ntah enggo mesepak nge enda arah batangna. Jadi berngi enda ipersingeti man banta, terlebih man bandu kekelengen kami Permata, cidahkenlah biak-biak si pentar. La mesunah terpengaruh ras situasi ras keadaan. Tapi i bas hubungenndu ras Tuhan, e maka ibuktikenndu arah perbahanenndu alu bage i bas kam lit buah si mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Enda me kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, Tuhan si masu-masu. Jadi guna pepaguhi kerna kata Dibata, kerna firman Tuhan si seh man banta, rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 257, Siberitaken Berita Si Meriah, enda kari siendeken ayat si peduaken. ku diskusi, i jenda ibacaken kami diskusita. Si nomor sada, buah si mehuli kai nge si banci sinanami kenca kin BSM tah pe Berita Si Meriah seh ku kalak Karo? Iulihi kami sekali nari, buah si mehuli kai si banci sinanami kenca kin BSM seh ku kalak Karo? Si peduaken, i bas kiningudanta, pelajar, mahasiswa, mahasiswi, pegawai, karyawan, ntah perjuma ras si debanna, biak si uga arus lit bas kita maka banci ikataken kita pe enggo erbuah. Ku sekali nari, i bas kiningudanta sebagai pelajar, mahasiswa, mahasiswi, pegawai, karyawan, perjuma ras si debanna, biak si uga arus lit bas kita maka banci ikataken kita pe enggo erbuah. Ya, jadi i bas diskusi si pemena enda, Berita Si Meriah uga nge enda mempengaruhi kerna biak-biak si lit i bas kegeluhenta. Enggo mekatep sibegi, baik i bas perpulungen jabu-jabu, ya, sebab Moria ras Mamre mau tangkas ibegi nurikenca alu jujur, ya. Nina adina mbarenda, mbarenda Berita Si Meriah e langa paguh kal bage, ya, selaku kalak Kristen, enggo Kristen. Tapi kurang rusur denga megiken Berita Si Meriah enda. Rusur rubat seayak-ayaken bage nina ku tengah kesain e. Ya, bage mbarenda nina. Tapi genduari, bicara la siangkan pe i bas rumah, enggo mela nandangi tetangga si ndeher-ndeher rumah. Permata pe pasti bagi kam. Bicara misalna adina mbarenda, ya, mekelek denga kal kerna biak-biak si la mehuli. Ndai ituriken i jenda pe lit nge biak-biak si la mehuli me kin, bagi percian, pernembeh ate, perngilas, ngukurken diri sendiri. Tapi reh rusurna megi Kata Dibata, er-PA, kebaktian Minggu, kegiatan-kegiatan i bas Berita Si Meriah enda, lanai bo bage kal. Bahkan asa bancina la padah erbanding ras kalak si deban. Enda penting ya, Permata. La padah erbanding ras kalak si deban. Sebab alu erbanding ras kalak si deban, banci kari enggo ka teridah akap kekurangenta bue asangken kalak si deban. Tapi ada statement ya, hidup yang kamu sesali adalah hidup yang orang lain inginkan. Bukan? Ya. Hidup yang kamu rasa tidak sempurna, tapi orang melihat maunya dia hidup seperti kita. Bage. Jadi alu bage kan peturah semangatta, maka lanai lit cian ate, lanai lit sikap perngilas, pernembeh, bage. Apalagi untuk bersifat memecah belah, lanai bage ya. Maka si peduaken, kai nge enda tandana bagelah kira-kira, maka enggo banci ikataken kita erbuah. Ya, enda idah adina i bas ayat 17 ituriken, "Adi nggit kam erdame, enda enggo ncidahken buah kiniteken." Ia gia salah, tapi lit bas ukurndu guna erdame. Labo mesunah me, labo gampang memang. Ia nge salah, arusna ia mindo maaf. Ia nge salah, arusna ia kak leben cakapi kita. Tapi apakah harus ituntut bage? Tentulah kita lebe pe ncakapi ia. Berarti lit i bas kita ukur erdame. Tuhanta Jesus Kristus kap pe enggo leben perdameken diriNa ras kita. Tole ka ayat 17, lemah lembut, ertina la mesunah merawa, ya, ngasup engkuasai diri, la megogo, dem perkuah ate, erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo. Jadi adi enggo lit biak-biak bagenda, berarti i bas kinitekenta pe enggo berbuah. Johanes 15 Ya, i bas Johanes 15, khususna ayat 7 seh 8, "Adi kam tetap i bas Aku, janah katangKu pe tetap nggeluh i bas kam, banci ipindondu kai pe atendu, janah ialokenndu me kai si ipindondu e. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu." Setiap kita ngelakoken perbahanen-perbahanen buah-buah si mehuli, enda ncidahken maka situhuna Berita Si Meriah e pe enggo paguh bas dirinta, alu bage ermulia me gelar Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Enda me si jadi kesimpulen i bas diskusinta berngi enda. Gundari seh paksana kita mengumpulkan persembahenta. Jadi sembari kita mengumpulkan persembahan kita, reh kita i bas Kitab Ende-enden nomor 471. Kitab Ende-enden nomor 471, Ermekah Ukurku. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, kerna kataNdu si meherga enggo ialoken kami i bas berngi enda. Kam si mpepaguhi kiniteken kami guna ngasup kami ndalankenca. Tangkas teridah buah-buah arah perbahanen si mehuli. Ulih kami i bas megiken kataNdu si badia, Berita Si Meriah, si enggo seh nandangi kami selaku kalak si erkiniteken man baNdu. Alu bage Bapa, banci tetap idalanken kami perbahanen-perbahanen si mehuli. Malem ate kami terpuji gelarNdu si badia, jadi usihen pe kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Nandangi keluarga, bage pe nandangi perpulungen ni Tuhan. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu persembahen si ipepulung kami. Kam Tuhan, si njadiken maka arah persembahen enda pe, maka Berita Si Meriah reh mbarna i bas doni enda. Pasu-pasu anak-anakNdu Permata, i bas persekolahenna, i bas perkuliahenna, i bas pendahinna, i bas ia ngataken bujur man Tuhan, pasu-pasu kegeluhenna rikutken masa depanna. Pasu-pasu pe orang tua kekelengen kami si tetap jadi saluran berkat nandangi kami anak-anakNdu. Alu bage Bapa, i bas persembahen si isehken kami, kami selaku anak-anakNdu ras orang tua kami pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Bapa kami si ni Surga, i bas waktu 2 minggu enda kami mulihi kebaktin secara online. Pasu-pasu Tuhan, gelah amin gia kami er-PA i rumah kami sekalak-sekalak, enda la ngurangi keriahen ukur kami guna muji gelar Tuhan. Pasu-pasu pe kerina perpulungenNdu, pasu-pasu kuta rumah Kabanjahe, gelah tetap i bas suasana situasi kondisi kondusif, alu bage Bapa i bas dungna 2 minggu enda, banci kami kembali mulihi kebaktin er-PA i bas Rumah Pertoton si Badia enda. Bapa kami si ni Surga, Tuhan tetap jagai kegeluhen kami, alu bage Bapa, tetap ngasup kami naksiken kerna keleng ate Tuhan, i bas kami tetap sehat ras mejuah-juah, terpuji gelarNdu si badia. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu kerina kami anak-anakNdu, terlebih si mereken waktu guna muji ras mpebadiaken gelar Tuhan i bas PA berngi enda. Alu bage Bapa, ertambah-tambah keriahen ras kemalemen ate kami. Bujur Tuhan, i bas berngi enda istirahat kami. Endesken kami ku bas perkuah ateNdu saja, Tuhan si masu-masu. Bujur Bapa, endesken kami persembahen ras pertoton kami enda, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari pertoton Tuhan, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dulu si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, jadi teman-teman Permata, kebaktian kita i bas berngi si sendah enda enggo dung. Jadi, tetap patuhi protokol kesehatan, aminna pe mungkin i bas 2 minggu enda kita la banci langsung jumpa mata, la mengurangi makna man kita. Sampai bertemu di PA minggu depan dan sampai bertemu di PA sampai kita banci jumpa ras mulihi. Semangat Permata!